Lammet kave akhei ke kethitang, halabangso akhei aphan phurkimo ta kithi kereng abirta ne. Kardom, neli Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi prekjak lapen akenangsot abirta nangkevanpi bom asonthotsi, pini lethot sitame nanglitum aphan isi prekjak lapen akenangsot abirta nangkevanpiji aphansi non neli dak Diphu arongsopi mate dak Manja pen tebokhet, dak Amlokhi LP School adunghet, nelitum la tovar krongphli alongsi nelitum karjap-iklo, neli along video journalist Govin Tisso do. Nanglitum kadokave ta chinilo. Isi akhei angthek pulotangte elam iki henlo. Lapen isi akhei jongsi elam iki, laso akhei alammet alamchong lun tomo porom puthi jongsi ingchok longkle pulotangte labangso akhei aphan lammet kangcho akhei mate khei kangthim pu pu un-e. Lason thakthaksi ilitum jutang ahin le langdam pusitame jutang ke ilitum lake khei arjelo. Lapen lammet abangke khei amoi arbunglo. Lasi nanglitum aphan pini jasemet abangke Karbi lammet amei atum kepatirpipon ningkan esek ameipi aputhak abirta nangkeripji aphansi non neli dak kevang-iklo. Neli along video journalist Govin Tisso do. Dak nanglitum chinilo non kevangji Thangthang achiklo niphai 22, 23, 24 lapen 25. Pani phli apharman ingdeng 32 Karbi lammet amei ningkan esek ameipi ningkan 2024 apharman dak kapaman ponji adim alongsi dolo. Ladak nelitum, nanglitum theklonglo labangso atovar lake jongsi nanglitum Manja pen jongsi nanglitum vang pulotangte, dak nanglitum eri arvilo labangso krongphli atovar akung amatsi dolo ladak, jasemet labangso donripi abang dak kaselam ponbom nanglitum, video journalist Govin Tisso nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Lapen labangso adonri isi prekjak lapen langmepik asonsi alanglitum kekim kerang asonsi kethek ponlong dolo. Athema kopi pusi prekjak pu kipu dam ma pulotangte ladak kadokave sitame ladak chek pensi alanglitum kepadorlo lapen chek thengpi lapen alanglitum lahai kadokave asarnung kedip kerip lahaihui ke la tar pensi alanglitum isi prekjak arje kipi ponji aphansi kabor-i asonsi kethek ponlong do. Lasi nanglitum kadokave aphan sitame ilitum Karbi alam alammet chinghon pu ilitum kaningje chot aphan mate ilitum Karbi alam alammet kepangchoji amei mate Karbi lammet amei atum kapatirpi atum ningkan esek ameipi la niphli apharman kapaman ponji ningkan esek ameipi ningkan 2024 labangso ameipi along nanglitum nangkechetongdunji aphan chesik-ik dinglo ma. Ilitum Karbi alam neli chinghon-o pu ilitum ahoklo. Nepi alam ne chinghon chenam pu abangphutin ta ilitum methang Karbi alam alammet madu ta chinghon. Lapen ilitum kaiketa elam iki chepavirvedetji aphan sitame kabor-i ke akenangsot. Lapen ajasemet ove kimi atum bangkhe alongri le dodunkok punon amedium. Ilitum lo kacharli pusitame English medium ta thekji, Assamese medium ta thekji. Lasi ajat punon sitame ilitum methang alam alammet, methang Karbi alam ke kepangcho lake akenangsot. Lasi ladak ningkan esek ameipi along abangphutin a-Karbi atum sitame methang Karbi lammet lamchong kachinghon amen pen nangkachetongdunji aphan sitame nelitum ta kachiningri padoponlo. Lapen pini labangso report pen ladak ko-ansi kachesik kachedang ketanglo ma, kekim kerang ko-ansi ketanglo ma, lapen ladak longri havar amei atum ko-ansi nangkachetongdunji ma, lapen kosonsi dak alanglitum kachesik kachedang ma, labangso ameipi along kopipi athepi si ke-enpon ma, angton alamthe nelitum kachingki kachethan ponji aphan nelitum non adim aklong an non pale ponpo. Tebonsitame labangso nelitum hadak palele aphrang labangso adonri kaselam bom jasemet abangke Karbi Anglong along nongnam kachethang klong industry pulotangte Atur Bamboo Industry ta isilo, lasi la Atur Bamboo Industry atum aphansi labangso arpu mate laso adeng abang kepek pusi nelitum arjupon longlo. Dak neli along ahemphu mata dak dolo. Lasi la Atur Bamboo Industry along ahemphu pen ethe thini alamthe neli non haladak pale damde aphrang chingki chethan tekangpo. Aphrangsi nangliphan kardom nangpajirlo. Nanglitum aphansi labangso adonripi kekimji aphan abangke Atur Bamboo Industry aphansi arpu nangkepekpon lapulo kedi. Kalang, kalang. Labangso adonri non kevangji la Thangthang achiklo lammet amei aphan abang itum Atur Bamboo Industry aphansi labangso adonri nangpekponlo. Lapen non la ketang kaikai lo, la non 50% ketang alo, non nithom thi ketangpo, lapen lalo itum ahin. Jasemet ke lalo, ilitum Karbi akhei atum ladak pinpur pon nangkokpo. Chek thengpi penta sitame jongsi ilitum keklem kechepaduk thek lapen isi keklem jongsi ninghang pulotangte kereng aphan avarsai do pu abangke lata isi angthek lo Atur Bamboo Industry atum lapuson asai keklem ta. Jongsi ilitum Karbi Hejan atum jongsi lahaihui asai klemdunde pusonte pini arni labangso adonripi sitame ilitum kekim nangkokpo, apot madu aphan sa chohang nangkokpo. Ilitum hem kekim, la hem chardon le ilitum kekim le bang akhei mumchom aphan punon, bang akhei kaprek kaprek akhei aphan ramrong nangkok, chohang nangkok, ason thakthaksi la sitame hang nangkokpo. Tebon sitame ilitum angbong sitame ove kimi atum, ove mi pusi pulo, alangli Atur Bamboo Industry atum labangso kachepahemphu, labangso asai kethek ajok, lapen keklem kachepaduk ajoksi alanglitum sitame ladak ri archim ason pen pen labangso Karbi Lammet Ameipi along alanglitum kekim kerang adeng ketang ponlo. Lasi nangli ladak Karbi Lammet Amei along son son nanglitum aphan lason avarsai nangkipipon nangli ko-an ning aronglo lapen Karbi Lammet Amei, Tirkam Amei atum aphan nangli kopisi lamthe isi pu ingtung? Lalo, nelitum ha la Atur Bamboo Industry ahin aphan bangso adon ri nangpek ponpo ning arongpiklo. Dak keklem bom atirkam atum ning chorokpiklo. Aphrangsi neli kachorok kangtung la alangli On Teron. Alanglisi neliphan nangbirta si labangso adon ri kim nangji. Lalo, kacherap ason lo pusi dak neta klemdunlo, lapen non chorolo. Neliphan ason nanghang ponpo lalo ning sampiklo. Labangso adon ri non nanglitum theklonglo, video journalist Govind Tisso nanglitum aphan nangpaklang pon bomlo. Lasi labangso adon ri kelang pen prekjak lasi koson la prekjak langmepik mate isi kelang pen isi unique kopine lason kaselam aphan kabor-i do ma nanglitum ahin pen? Lalo, labangso adon ri abangke penang atum a-gate kimlo sitame, laso adon ri abangke prekjak si klangji, lapen ladak abangke asapso atum ta kelang pen ning samdop mate prekjak si paklang ponpo asonlo, itum kabor-i pon, lalo. Choro lake hai, lalo, ladak don ri sitame non penang an asai abangke non phan 100 angbong pen phan 50 anke ketangtanglo pusi pu dak, ladak non abangke arje kepalang me lahai hui asai cholo kekim kerang asai abangke penang an ketang dolo. Lasi nanglitum labangso atovar la Krongphli along pen jongsi nanglitum vang pulotangte lapu labangso adon ripi longdet pen pulotangte labangso atovar along pensi nanglitum dam nangpo, pangthek-ik non nanglitum, maduta manghu nangnelo, kedam kevang aphan avarsai mepik, ladak tovar akung amatsi labangso ameipi pen kepaman ponpo nanglitum. Lasi Karbi Lammet kachinghon amen pen Karbi Kari arat do-an sitame dak nangkechetongdun pen alir alon nangkepidunji aphan ning kethe dolo. Tebon sita non nelitum hadak adim an pali pen nanglitum aphan angton nangkepaklang ponji aphan nelitum non bor-i pon-ikpo. Lalo Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi ingdeng 32 labangso ameipi kapaman ponji aphan ladak labangso adim along jasemet abangke non nelitum dak nangkehumri kevang pen kethek pon long dolo. Ladak jasemet thithi kulat ilitum akenangsot ilitum kangchir kalang-ik kopine ahormu hem aphan kenam ponji aphan mate kecho kejun ason sitame ke joike pen kelongji aphan ladak Karbi Lammet Amei, Tirikam Amei labangso ameipi kapaman ponji aphan alanglitum kachepaduk ajok isi dak thik pivet asonsi kethek pon long dolo. Lasi ladak nanglitum thek pon longlo, dak jongsi labangso atovar jongsi nanglitum kevanglo pulotangte eri ar-e anatthu masi labangso hithi kulat aphan dak avarsai kipipon mate dak kethik pipon dolo ahem. Lasi nanglitum kadokave komane abangphu ta jongsi dak kulat kebidunji ning kehang do pusitame nanglitum dak la Tirikam Amei atum aphan along humri dam-iknon. Lapen jasemet abangke prekjam prekjam ahavar, prekjam prekjam alongri Karbi Lammet kachinghon amen pen nangkachetongdunji akorte ingjir atum sitame nanglitum asap ta matha nangne, kedam kevang avarsai keme anchot kali. Ladak hithi kulat aphan sitame dak mesen adim kethik pipon dolo, dak kecho kejun pen chenglok, pe ri pen chenglok kachepang-e ason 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 Karbi akhei along kacherap ajutang jubat pen lahai hui kenam keret avarsai sitame nanglitum dak long pon-ikpo. Lapen adim aklong an kapale pen alanglitum kopipi angdengsi kachesik kachedang ketang-iklo ma non puthot nelitum kahumri dam pen nangkepaklang ponji aphan puthot bor-i pon thu-ikpo. Lalo ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi ningkan 2024. Labangso ameipi kapaman ponji adim mate Manja Rongthelu. Labangso nanglitum kadokave ta chinilo, penang labangso Karbi Lammet Amei ameipi kapaman ponji adim lake Rongthelu LP School mate Amlokhi LP School labangso playground mate Juipathu aklam alongsi kapathik ponlo. Pamuhet nangpaklang pon halabangke don ripilo, labangke Krongphli atovar pen kachekoi not adon ripilo, tebon sita labangso adon ri abangke adunthu adon rilo. Mate ladak meipi kapaman ponji kekim kerang adung het kedo labangso adon rilo, dak kekim kerang langmepikji asonsi non ladak kekim kerang pen nelitum ta pangthek pon longlo. Lasi dak kevang pen adim aningkanvang pen penang abangke prek chetji labangke ilitum ke non la kekim kerang ketheklong pen sitame nelitum kapangthek pon dolo. Lasi aningkanvang Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi katalon pen penang abangke prek jekji lapen nanglitum kopine ason ladak kachingki kachethan keklem kedam pen chenglok ason ason sitame isi nanglitum prekjek prekjek ason keklem kedam kethek pon long doji, lasonsi nelitum ta ning kethe dolo. Lapen nanglitum aphan dak jasemet abangke dak non kevangji Thangthang achiklo niphai 22, 3, 4, 25 la pani phli apharman si katalon ponji apotsi non la jasemet abang ke dak meipi kangniji adim abang la penang an kekim kerang asai abang ke ketangtang asonsi nelitum ta kethek pon long dolo. Ladak kepang-e kepalang me asai chotlo, non nanglitum aphan nangpaklang ponpo video journalist Govin Tisso. Lapen lapu-an athu jongsi ilitum langdam pulo tangte ladak chek pen ladak ason ason, prekjam prekjam ason kasonse pon ason sitame nelitum kepangthek pon dolo, lasi nanglitum aphan sitame nangpaklang ponpo. Ladak langmepik la kopi ason lone la kasonse abang labang nelitum dak kachepatirpi atum aphansi nelitum arju ponpo. Nanglitum theklonglo ladak kaprek ason pen le kasonse ke kalilo, ladak chek pen kaprek ason ene pin pen athema Karbi atum abang ke pirthe plangrap pen pusitame chek inghin pen ason ason kasonse pen palangmepik lapen ninghang ling, ilitum hem rit pen chenglok kekim kerang ahin abang ke Karbi atum thekpik puke lata isi angthek lo. Lasi pining Karbi Lammet Amei labangso ningkan esek ameipi along lasonsi chek pen kekim kerang sitame prekjek prekjek ason nanglitum thek pon longji. Ladak lalo alanglitum labang ke jasemet abang ke tirim chikimu aphan ta haiji neli dak organizer atum aphan mate kachepatirpi tirikam amei atum aphan neli karju ponji aphan bor-i ponpo. Lapen haladak nanglitum lama kangthur adim thek-ik longji, hala so, labangso lama kangthur adim pusitame prekjek lapen langmepik asonsi non pen sitame kethek pon long dolo. Tebon sita anso sesi kelang methu helang. Athema kopi apot ba pulo tangte labangso dak alir alon kepiji ason dopik lang asonsi nelitum dak kethek pon long dolo. Tebon sitame non laso angdeng keklem an pusitame lama kangthur adim sitame langmepik asonsi kethek pon long dolo. Lapen nanglitum theklonglo hala pung nathu pusitame hala kangni adim pen ini sitame non sonse bomlo. Lasi nanglitum aphan lahei nangpaklang ponlo. Lapen ladak rong asar amei, Karbi Anglong along dak Karbi Anglong rong asar amei atumsi labangso asai hem abang ke nangchikimdun pusi nelitum birta kelong lapen tirikam amei atum ahin pen sitame keklem kedam abang ke cherapdunpo. Tebon sitame la Karbi rong asar amei atum aphansi labangso asai hem abang ke panong pon pusi nelitum birta long ponlo. Lalo adim abang nanglitum kepangthek kejoi keji aphan labang ke Amlokhi LP School. Labangso Amlokhi LP School pen dak chepathengno lok adim along masi labangso ameipi abang ke kepaman ponlo lapen hala pu-an athu prekjam prekjam ahem kekim pon dolang nanglitum aphan nangpaklang ponji aphan bor-i ponpo. La kadokave ason sitame kopine ladak kaprek kaprek ason pen le kene kalilo, ladak chek inghin pen loksi kasonse kepalangme lasonsi kethek pon long dolo lapen dak kadokave la ameipi kedoji adim abang ke tangthai asonsi kethek pon long dolo, ladak jasemet abang ke alir alon kepi kepalangme lason aphan chotlo. Labangso ahem abang ke dak jasemet abang ke alanglitum aluhi kedeng mate aluhi kachopha aluhi atum aphan kevang pen aluhi kedengji aphansi mate aluhi kedenglo tangte kapangniji aphansi labangso ahem abang ke kethik piponlo pusi nelitum birta long ponlo lapen nanglitum thek pon longpo hem thengsong hala dak sitame langmepik, hem thengsong kekim kerang do, lasi halabangso kekim kerang ahem labang ke Karbi Cultural Society atumsi labangso asai hem abang ke kacherai ponpo mate alanglitumsi labangso arni apharman abang ke alanglitumsi la en ponpo pusi nelitum ene lapu birta longlo. Tebon sitame klardak alamthe nelitum dak tirikam amei atum pensi ethe thini alamthe non kachingki kachethan pen nanglitum aphan klardak alamthe nangpaklang ponji aphan bor-i pon-ikpo. Lalo isi akhei pulo tangte methang alammet dovek chenam, lason thakthaksi Karbi akhei sitame methang elam iki kangchoklong akhei lo, lasi labangso akhei mate ilitum Karbi Lammet Amei pining an abang ke ingdeng 32 ningkan esek ameipi ningkan 2024 katalonji aphansi non Thangthang achiklo niphai 24, 23, 24, 25 pani phli apharman katalon ponji aphansi dak Rongthelu along adim kadokave sikdang tangthelo. Lasi alanglitum aningkanvang pen labangso Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi keklem kedam isi prekjek ason kopipi asai si kedeng pon ma lapen alanglitum kadokave dak aluhi kachopha pen chenglok dak sai angdeng kopipi ma angton alam kachini ponji aphan non dak jasemet abang ke tirikam amei atum neli alongsi do-iklo, lasi alanglitum along patebok dam pensi ethe thini alamthe klardak alam kachini ponji aphan neli bor-i ponpo. Jasemet abang ke neli dak tirikam amei along akongchun abang On Teron akehai do, alangli pensi ethe thini alamthe kachingki chethan ponji aphan bor-i ponpo. Aphrangsi nanglitum tirikam amei do-an aphan sitame nelitum North East Karbi Live pen kardom nangpajir-iklo. Pining niphli apharman la Karbi Lammet Amei ningkan esek ameipi keklem kedam ponji aputhak nangli ahin pen klardak pen Karbi arat aphan kopisi nangli than ingtunglo? Aphrangsi ke North East Karbi Live aphan suri suri kachoro pajir-iklo. Nanglitum sai dopik apor sitame ipi alam alamet apharman Rongthelu aklam along nanglitum nanghumrisi ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi aphan kapachethangji, rat aphan kapachiniji aphan laso apor kachepik thek apot. Lalo, ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi aphan non ni throksi baksi dolo, irui ikvetlo. Lapen nelitum laso kachesik kachedang abangke penang an kechun nangdengsi dolo, jasemet, Tirikam Amei ameiphu nelitum kachinghonpik EM lo, anparta ove mi atum lammet asongja lo, Sar Surjya Rongphar sar akehai, sar abidi pen, alangli nangkapinkhat, alangli keklem kedam nangji laso atovar nangpaklangdun ajok pen nelitum ongdung asai abangke keklem tangsi onglo, kadokave langdam putangte nelitum non phan ingkoi baksi dolo, ketangte abangke nelitum ongdung asai ke ketangsi ke-onglo. Lasi laso amei aphan abangke, la abangke jasemet solangdo Karbi arat apharman amei pinak Rongthelu aphan chot kalidet, Rongplimplam aphan, Borjan constituency aphan chot kalidet, Karbi Anglong angkang aphan kalidet, Karbi akhei aphan ameipi pinak. Apotsi nelitum sikdanglo, klemdamlo, sitame ladak ardi nangkepidun nangji, ladak arpu kethetan, kaike cheroktok nangji, kaike ladak alir along nangpidun nangji abangke solangdo Karbi arat aridengsi dolo. Lasi nelitum keklem kedam, kesik kedang abangke un-an kapatangponji aphansi bor-i-iklo, lapen tangji pusi ning chethelo. Sitame kenangsot nai abangke rat akachitu, rat akanghon, lapen lammet lamchong aphan solangdo Karbi arat atum kachinghon nangji henlo nelitum akar-i. Chorolo akhei, pining aningkan abangke dak Rongthelu aklam alongsi paman ponpo. Kevang pen nelitum ta penang an nanglitum keklem kedam ta kethek ponlong dolo, lasi aningkan vang pen pining keklem kedam abang prekjekji lapusonsi nanglitum kachesik do-ik ma? Prekjekji mate Rongthelu along lammet aklam abangke pacheprekdundakji pu akemang ke ave nelitum. Lapen kopine lason klem nang puta nelitum laso thetan akemang ta ave. Sitame neli jongjung amat ta ningkan sirkep bak soselo lammet amei atiri along keklemdun. Ajahak adim along lason dodo, la lammet lamchong laso ameipi aphan, mantune ke lama kangthurji aphan ta lama archok ta nangsikpi abang avedet titi do. Mantune ke atiri atum aphan barpi barso kedoji avarsai an ta thikthedet titi, konane nana ason ilong longni dokok titi do, neli methang amat ta chetongdun longlo. Lasi nelitum dak kesik abang lalo, la aluhi do-an. Non ason Karbi Lammet Amei aro atum ke nelitum aluhi lo. Longri amei pen ta vangji, atiri pen ta vangji, lapen ongdung ahin ahin pen tang bangphu atum ta vangji, delegates atum. Lasi alanglitum aphan jasemet la barpi barso ahin ta sikpi ven nangji, kecho kejun ahin, ok han akecho mepi me do-e sita mesen ahan an kapachodunji aphan, kedo kethak adim ingthirjirji aphan, laso akemang abang nelitum do. Lapen chesik ponbomlo, lahai aphansi nelitum ardi kepipon. Anparta jasemet Karbi Lammet Amei atiri atum kar-inai ke lama kangthur adim mesen nang. Kachikimo adim me pamepi-ik sen nangji. Lapen meipi kedo ahem pen chenglok pamepi-ik sen nangji. Alanglitum akemang lahenlo. Lasi nelitum Tirikam ahin pen lahai la atiri atum akemang akar-i abang kapapleng pidunji aphan nelitum kabor-i do. Lasi nelitum lama sitame nelitum non amat semarpi-ik tanglo lapen ongdung atum ningjelo, lama kangthurji Lammet Amei ameipi along lama kangthurji adim an kethenaiji abangke lata isipo. Lama kangthurji along klam kasemarpi abangke pusi alangtum chemunthi pon-iklo. Laso nelitum ongdung alanglitum aphan man kachesik pon dolo. Lapen alir alon kipiponji aphan abangke Lammet Lamchong Amei aphan ongdung atum kedun kangtungte atum dokok titi. Lasi nang epadun kangtungji aphan nelitum laso akemang abangke do. Eta non amat than un-ik aret ta haihedetlo, mo klem un-edet na pu. Lasi nelitum non nini nithom verlo putangte alir alon kipiji aphan ta nelitum chesik pon-ikpo. Chorolo akhei, lapen nangliphan puthot karju thu kangtung alamthe lapu henlo. Niphli apharmansi pining abangke ningkan isi ameipi paman ponpo. Lasi la niphli apharman kopipi asai angdengsi kedeng ponji ma, labangso aphuthak sitame nangthan un-ikji ma? Ahokpet abangke sai angdeng amokha kesik kedang arpu ke atiri atum arpu. Neli ta atiri lo, sitame neli abang non abangke Tirikam akongchun abang pinak apotsi neli atiri along asai angdeng abangke neli otdun apor avedetlo. Lasi hadak la aningkanvang ason pulo tangte jasemet Lammet Lamchong aphansi ardi pipo, Karbi alam alamet kapachanji koson ma, rat atum aning kapahangji, rat atum kaike kapacheroktokji, Karbi alam ipi alam aphan kapachevarvedetji, lahai abidi abangke dak chip ilitum kadokave atum chepachoi-ik vekpo. Anparta hong la lammet lamchong kabuche kethepikpik, aman kethepik atum aphanta hangji alanglitum, hangsi alanglitum abidi endunji, Karbi alam kosonsi pachan-ik nangji ma. Anparta jasemet ovimi aphan alanglitum ardi kipiponji aphan alangtum kamunthi mek dolo pusi birta longdunlo. Ovimi atum aphan sitame achatai sik piponji pusi alanglitum aning kamatha mek dolo. Lapen nelitum arpu abangke dak atiri atum aphan aning kaparongdun, kelun kekan lahai nelitum sik pidunpo. Lapen anparta alanglitum kopima kesik nangji an ke nelitum sik pidunpo. Seta jaimek kedengji kadokave angton arpu abangke atiri atumsi do pusi haladak abang nelitum abangke chejokdun-iknolo. Lasi alanglitum kachesik mek non penang an asai amo dolo pusi pulo. Laso asai amo non nini nithom aphi te long-iklokpo. Kalang. Nangliphan puthot arsiklung mate akenangsot alamthe karju kangtung lapu henlo. Ilitum langdam nang jasemet abangke ketok kelang ahin. Penang an abangphu atum la tokpo, lo paklangpo. Tebon sitame ilitum angbong ove kimi atum punon, ove barim punon, lo kenam pen kaporhi. Labangso aning kachihung abang kavedet ajok. Penang an la aning katikuk sitame dokok titi. Lasi laso aputhak tokbang atum aphan lapen hala Karbi arat aphan nangli ahin pen kopisi lamthe si pu ingtung? Lalo ilitum chinilo, Chandrakanta Terang sar alun along ta ilitum theklonglo. Lammet kave akhei ke kithitang. Halabangso akhei aphan phurkimo ta kithi kereng abirta amatsi enbang ave. Lasi ipi ilam iki jongsi kevirlo putangte pini neli thilot ta madu ta nangchinidundedetji. Laso akhei aphan. Lasi Karbi akhei mo mo ta rengver nangji putangte kechengsi irisim ke lammet henlo, lam henlo, ipi alam henlo. Lasi laso alam kabuche atum aphan ke Arnam kereng a-TV si hok nangji puke nelitum ke ove kimi atum ke kehang aphrang menta rat along kepon do. La Karbi alam keraipi atum aphan abangke langplot langrem resi kaike aning kaparongdun, kaike kanghondun kenangsot. Kopulo kanghondunji putangte alanglitum kabuche ahormu man pidun-ik nangji. Alanglitum kabuche ason kaike ta kirim kabirtidun abang seletledet nangji. Nelitum theklonglo, kitap ke lammet amei pen ta paklangpiklo. Nangli jongjong ta paklanglo, neli ta paklanglo, tokbang hirbang aton ke. Ta pak pharo pho vet akitap le ilitum paklang seta pak kep anta kenang bor-i. Ilitum. Sitame jongsi ilitum jongsi kaprek kaprek ana langdam putangte nangli kecho kejun ahin kaprek kaprek tangka kapadam nonso ilitum hor hor ke arong tin bong suri sita non nangdetji, ok ta lin suri sile non that ta nangdetji ta kitap abang pak pharo pho vet le ilitum paklang ta la ningkan phong mong ta nang-et-edet titi. Lasi halahai abang ilitum kamunthi kachelar nangji abang lahenlo, adon tin ta Karbi akitap ipak vet, pakni vet seta alanglitum ahem hongthu along, hem arlo kachibirti abang ke kenangsot pusi neli matha. Lalo putangte pini tokbang hirbang atum aning rungpo, aning runglote ipi alam alammet kachinghon aphai ta batpo. Lalote ipi Karbi alam sitame kechanji aphan abangke ilitum ning theklong pen dopo. Lasi kitap kenam chihung-ik nangji, porhi ta porhi-ik nangji, Karbi akitap lapen la hirbang tokbang atum aphan sitame aning parongdun nangji, laso ajutang abangke solangdo Karbi arat. Jasemet neli ove kimi atum aphansi puji. College, university charlibom atum, professor non keklembom atum, kaprek kaprek lo kethek ove kimi atum abang laso kamatha abang chelar-ik nangpo pusi choningri ingtung. Chorolo nangli Saidu Siri angbong pen pusitame apor nangchipi apot, kepajutsi nangliphan arju-ik chotpo, kepajutsi alamthe abangke lalo, labangso amepi pamohet nangli kipu ason thak lake dak Rongthelu ahavar aphan chot kali, Borjan ahavar aphan chot kali, Karbi Anglong ahavar aphan chot kali, ilitum Karbi akhei apharman. Lasi dak prekjam prekjam alongri, prekjam prekjam ahavar pen dak nangkachetongdun doji. Lasi alanglitum aphan nanglitum ahin pen kopine kachiningri alamthe mate alanglitum aphan kapachiniji alamthe do-ik ma? Akenangsot lo, nelitum dak hem kimpi-etpo, kecho kejun sikpi-etpo, barpi barso hem alir alon pi pamepo, seta jongsi aru atum vangve, longri amei atum vangve, atiri atum vangve pote nelitum ke chepaduk-ik nakpo. Lasi laso amei ke jasemet ke lammet amei amei pi pina. Apotsi kechengsi arpu ladak nangkachetongdun nangji ke lammet amei atum lo. Non mat aro lok 97 do, 97 do aro. Longri amei kep sose do, atiri along bang 65 do. Lasi kadokave bang suri sose lammet amei along keklem atum do. Apotsi neli kachiningri abangke lahenlo, atiri atum alanglitum alo pale-etlo pusi birta longlo. Si la aro tin atum sitame atiri pen kehang ateng bang 10 punon, bang 5 punon, bang 20 punon, aro pen kevang nangji atum an abangke vang-ik nangji pusi ning aklong pen choningri dun-iklo. Rongthelu aklam along vang-ik non, lake kahelopik adim ta kali apotsi. Longri amei pen alanglitum bang 20 le hang, bang 15 le hang ta alongri tin atum ta vang-ik vek nangji pusi ning aklong pen choningri dun-iklo. Lapen atiri atum, atiri atum ke bang 65 pusi anuttin ta labangso aklam along niphli apharman kevang-ikpetji aphansi choningri-iklo. Athe ala nanglitum jongsi labangso aklam along vang-ik-e, apor chipi un-e pulo tangte amei amatsi ardi ave-ikdetpo. Lasi jasemet kechengsi abangke la aro longri amei lapen atiri aphansi choningri-iklo anparta. Lasi lalo, kejutsi adunthu abangke lalo, lammet amei atum pen anparta ladak hamphang asongja, hamphang asong, nim asong, rat chari asong, asongja do-an. Lapen Karbi a-obimi atum la lo kethekpikpik a-obimi do-an atum sitame labangso aklam along nanghumri-iktha, nanghumri-ik vektha pusi choningri-iklo. Nanglitum kahumri henlo, nelitum ajakonglo, lapen lammet amei atum aning kerungji ajakonglo. Nanglitum jongsi ladak vang alomso vet le vang, mohor chenet kang alomso vet ladak amei jaimek along nanglitum dodun pusita lahenlo ipi alam lammet kachinghon angthekpo. Ladak pensi ilitum kadokave ta ipi alam alammet kachinghon aning abangke rungpo. Lasi nelihin pen abangke kadokave solangdo Karbi arat atum sitame niphli amei doji, komatne ke nini vang un tahai, komatne ke arnisi vang un tahai, komatne ke nithom vang un tahai, sita nanglitum vang-iktha Rongthelu aklam along, dak chetong-iklonang, ingdeng 32 Karbi Lammet Amei ningkan isi amei pi ke ardi doklongsi pachun-iklonglo pu nelitum ta chethan ingtungduk, lapen Lammet Amei atum sitame laso chethan ingtungduk, lasi kejutsi lahenlo pachun-ikri alo. Choro lake hai. Ilitum Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi ingdeng 32 labangso ameipi katalon ponji niphli apharman dak kachesik kachedang alamthe pusitame alanglitum ahin pen klardak alamthe nanglitum aphan pachinidunlo, mate ilitum aphan pachinidunlo, chorolo. Nanglitum sai dusuri angbong pen pusitame apor nangchipi apot, lapen nanglitum dak keklem kedam kachepaduk thek apot. Lalo, Karbi Lammet Amei ningkan isi ameipi labangso katalonji niphli apharman si talon ponpo, nanglitum kadokave ta chinilo, Thangthang achiklo niphai 22, 23, 24 lapen 25. La niphli apharman katalon along dak kopi koson angdengsi mo katalon thuji ma nanglitum aphan angton abirta nangpaklang ponji aphan bor-iponpo. Tebon sitame pini abangke la-ansi nanglitum aphan nangpaklang thekchotpo. Kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.